Уары ауылында ғұмыр итеүсе қадірлі тұрмыш иптәшем, атайыбыз, кейәүбіз, езінәбіз, Тұхбәт Бәхтіғәней улы Кәримов 55 яшьлек юбилейін билдәлей. Біздің юбилярыбыз Бәхтіғәней һәм Шәмсиямал Кәримовтарҙың зур ишле ғаиләһендә 4-нче бала булып, тәбиғәттең матурҙарҙан матур миҙгелендә, ер йөҙөнә күкрәп, яҙ килгән мәлдә донъяға ауаз һала. Яҡыныбыҙ, беҙ һине тормошоңдың алтын байрамы, юбилейың менән тәбрик итәбеҙ һәм йөрәк түренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Оҙон ғүмер, имен тормош, бәхет, шатлыҡтар, күтәренке кәйеф һәм иң мөһиме ныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ. Тормошоңдың һәр көнө бөгөнгө кеүек яҡты, ҡыуаныслы булһын. Киләсәктә лә тормошобоҙ йәме, тыуған йортобоҙҙың ҡалҡаны булып, именлектә ғүмер кисер. Һәр саҡ шулай изге күңелле, кешелекле, сабыр холоҡло, оло йөрәкле булып ҡал. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ һәм һинең менән сикһеҙ ғорурланабыҙ. Кәрәк түгел алтын көмөшөлә, ситтә торһон барлыҡ байлыҡтар. Ишек асып өйгә ҡайтып кергәс, ҡаршы алыр атай, әсәй бар. Парлап ҡанат ҡағыу еңелерәк, яҙмыш һеҙҙе яңғыҙ итмәһен, бәхет шишмәләре тулып торһон, мәңге-мәңге һыуып китмәһен. 55 йәшлек ҡабатланмаҫ байрамың менән ҡәҙерле беҙ тип тамамлай тәбрикләү сәләмен яҡындарығыҙ. Тормош иптәшегеҙ Рәмзиә, балаларығыҙ Нурсилә, Азалия, Айнур, Айҙар, Айгиз һәм барлыҡ туғандарығыҙ. Хөрмәтле Тұхбәт Бәхтіғәней улы, ер бүләгебеҙ күңелегеҙгә хуш килер тип ышанабыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Хоҙай һеҙҙе сәләмәтлектән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Бармы икән җир йөҙөндә биземен, яҡшылыҡмы синең, үлшәрлек, синән күчкән йәшәү көсө әти, меңдәр яны жырлап, кишәрлек. Өйөбөҙҙөң үҙәге синәти, ғаиләбеҙҙең йөрәге синәти, барыбыҙҙың теләге синәти, яҙмышыбыҙ бүләге синәти. Өйөбөҙҙөң үҙәге синәти, ғаиләбеҙҙең йөрәге синәти, барыбыҙҙың теләге синәти, яҙмышыбыҙ бүләге синәти. Ғөмөр үзәнендә синең эҙләр, дәшәбеҙҙе оло юлларға, чәчләремә ҡырау төшкән диеп, үпкәләмә әле йылларға. Өйөбөҙҙөң үзәге синәти, ғаиләбеҙҙең йөрәге синәти, барыбыҙҙың теләге синәти, яҙмышыбыҙ бүләге синәти. Өйөбөҙҙөң үзәге синәти, ғаиләбеҙҙең йөрәге синәти, барыбыҙҙың теләге синәти, яҙмышыбыҙ бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу жырыбыз, оныҡларның сиңа рәхмәте. Өйөбөҙҙөң үзәге синәти, ғаиләбеҙҙең йөрәге синәти, барыбыҙҙың теләге синәти, яҙмышыбыҙ бүләге синәти. Өйөбөҙҙөң үзәге синәти, ғаиләбеҙҙең йөрәге синәти, барыбыҙҙың теләге синәти, яҙмышыбыҙ бүләге синәти, барыбыҙҙың теләге синәти, яҙмышыбыҙ